Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat lôn bandum. Ka kembali lagi di channel lôn tuan ya, di channel Aceh Peng 88 ya. Mungkin trép ka padit uroe hana deuh bak layeue kaca droe tuan bandum karena lam keadaan sibuk. Oke, untuk malam nyoe tabaca syair saboh dari Bang Sarjana Muda berjudul Ie Mata Aneuk Yatim. Nah, nyoe dengan sesuai pesanan droe keu Ie Mata Aneuk Yatim nyang berjudul jih dari Bang Sarjana Muda. Oke, sahabat, ci tasimak sama-sama, semoga berkenan bak droe tuan bandum beuh. Sayang that padé tangké ka patah, teungoh göt tunah ka keunong hama. Seumeunjak tan lé almarhum ayah, udép lôn susah dua ngon poma. Tiep uroe sabé até lôn gunda, keuhal nafakah soe tanggong hana. Ie mata banjé sabé lôn ruwah, teuingat keu ayah tan lé di mata. Umu 8 thon ulôn geukeubah, geubeuet langkah di alam fana. Ka meunan janji geubri lé Allah, ka óh nan bata udép lam donya. Udép lôn peudeh seudeh meuleumpah, meukeubreuh mirah han ék lôn peuna. Dak lôn keurija pih hana keuma, han sép rupiah untuk beulanja. Óh uroe raya mata meudarah, meukeusi gapah hana soe kira. Dak lôn pajoh bu meucampu kuah, kareng teuplah-plah lawök ngon sira. Aneuk tulo breuh ateueh bak pana, pucok trieng reubah u dalam payang. Ka meunan naseb geubri lé Allah, udép lôn susah di dalam donya. Di gob nyang laén jikém meuhaha, seunang meuleumpah óh uroe raya. Na pat tilakée bajée nyang mewah, na pat jipeugah putra nyang hawa. Seudangkan di lôn jantong sang bica, ngon mata mirah tanggong deurita. Cuma nyang na jeuet paleuet lôn tadah, keudeh bak Allah lôn lakée doá. Oh ya Tuhanku nyang Maha Kudrat, neubri ya Allah beuék lôn saba, beuék lôn tanggong mandum masalah. Neubri beumudah raseuki hamba. Óh noe kheueh dilée rintée lam madah, Ngon até gundah ulôn meurika, meu'ah lôn lakée gurée meutuah, ka rôh meupeugah asoe lam dada. Tertanda dari Sarjana Muda Abdia. Ha, bak Sarjana Muda, syair droeneuh ka lôn baca. Semoga berkenan bak droeneuh mandum beuh. Terima kasih untuk droeneuh nyang ka nonton video lôn tuan. Semoga berkenan di hati droeneuh mandum dan semoga terhibur untuk droeneuh mandum. Sekali lagi, terima kasih buat Bang Sarjana Muda. Semoga sehat selalu, sukses, dan tetap semangat dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Oke, terima kasih lôn ucapkan sekali lagi buat mandum sahabat lôn nyang ka dukung lôn tuan. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék tuwoe neuh dukung channel lôn tuan, neu-subscribe, neu-like, neu-share. Karena peue? Karena nyan hana payah tabayeue. Hanya neutigon sagai neu-subscribe, neu-like, dan neu-share untuk kon ngon geutanyoe bandum. Terima kasih untuk droeneuh nyang ka neubantu channel lôn tuan.